Folketingimut qinersineq Lars Løkke Rasmussenimut Helle Thorning-Schmidtimullu naligiiffiulluinnartussatut ilimagineqaleraluttuinnarpoq. Tamatumalu kinguneraatarsinnaavaa kalaallit qinigaatitaasa sorliup statsministerinngornissaanut aalajangiisooratarsinnaanerat. Uagullu inissisimanissaq nukittunerpaaq ujartussavarput, juunip 19-ianni qinersineq naammassippat isumaqatiginninniarnernut inissisimanissaq taanna atortariaqaratsigu. Inuugujoq marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kina Danmarkimi statsministerinngussava, Helle Thorning-Schmidt imaluunniit Lars Løkke Rasmussen? Tamanna nunatsinni qinigaasunit aalajangerneqariataarsinnaavoq. Siumukkormiut Inuit Ataqatigiikkormiullu -luunniit kina tapersersornerunerlugu Siumut oqaatigumanngilaat. Kinali Kalaallit Nunaata soqutigisaanut iluaqutaanerpaassanersoq apeqqutaasoq oqaatigineqarpoq. Qineqqusaarneq ingerlallualeruttorpoq. Der er meget, meget travlt. Det er fuld kalender hele tiden. Aajuku Nuummi IA-kkormiut. Også dem der fra Folketinget, de små. Partiimiit salliusutut qinigassanngortittoq statsministerinngortussamut piumasaqaatissani piareersimavai. Jeg mener, det er vigtigt, at vi laver en meget tidligere indsats. Danmarkimut nuuttartut amerlanerusut ingerlalluarnissaat eqqarsaatigalugu siusinnerusukkut suliniuteqarfigisarnissaat isumaqarpunga pingaartuusoq. Taavalu Pituffik eqqarsaatigalugu illersornissamut isumaqatigiissutip isumaqatiginninniutigineqaqqinnissaa isumaqarpunga pingaarluinnartuusoq. Taavalu Siumukkormiuni. Piareersarnerit aamma ingerlanneqarput. Piumasaqaatit allattorsimaffianni ullup qinersiviusussap qanilliartornerani allattorsimasut amerliartorput. Kalaallit Nunaanninngaanniit isumaqarpunga nunanut allanut attuumassuteqartoq pinngitsoornatik oqaraangatta Kalaallit Nunaat pillugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqassasut. Taava Kalaallit Nunaat ilaasariaqarpoq, imaanngilaq tunuatungaaniissasoq kisianni sanilereqqissaartut, suleqatigeeqqissaartut isumaqatiginninniarnerat apeqqutini Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartunik Kalaallit Nunaat ilaasariaqarmat. Kalaallit Nunaannit Savalimmiuniillu kissaatigisat tusaaneqarnissaat tunngavissaqarluarpoq. Ser vi på blokkene her, så fører Tassami isumasiuinerit kingulliit takutippaat Atlantikup avannaani qinigaasut qinersinerup inornerani aalajangiisuussasut. Derudover skal der jo altså vælges to folketingsmedlemmer i Grønland og to. Kinaliuna kalaallit partiivisa statsministeriusussatut kissaatigigaat. Sioqqutsisumik oqarnianngilagut kikkut taassanerlugit danskit namminneq statsministerissartik qinissavaat, uagullu inissisimanissaq nukittunerpaaq ujartussavarput, juunip 19-ianni qinersineq naammassippat isumaqatiginninniarnernut inissisimanissaq taanna atortariaqaratsigu. Qinersineq takoqqaalaariartigu, qanoq angusaqarnissarput takoreerutsigu nunatsinninngaanniit akissuteqarumaarpugut. IA Siumullu saamerlernik naalakkersuisoqarnissaa tamatigut toqqartaraluaraat. Taava Lars Løkke Rasmussenip Kalaallit Nunaannit taperserneqarnissaa taamaattoq periarfissaqarpoq. Taamaalluarsinnaavoq, oqarpugut suna tamarmi ammavoq. Taassuma taamaallaat takutikkumaarpaa isumaqatiginninniutigisassagut kikkunnit tapersersorumaneqarnersut. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at når vi går herfra til Christiansborg, Isumaqarpunga pingaarluinnartuusoq maanngaanniit Christiansborgimut aallarutta taava inuiaqatigiit kalaallit soqutigisaat illersussallugit suliassaraarput, tamanna tamanit pingaarnerpaajuvoq. Folketingimummi qinersinaleqaagut. Qinigassallu ilai siullermeerlutik qinigassanngortipput. Taakku ilagaat Jonas Nilsson, Aputsiaq Olsen Jonathansen kiisalu Erik Jensen. Politikkikkullu anguniagaat arlaqarput. Qinigassanngortittulli ilisaritilaariartigit. Oqaaserusutagut. Qineqqusaarlualereerput siullermilli ilisaritilaariartigit. Atassut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittoq 43-nik ukiulik Jonas Nilsson. Taavalu Demokraatit sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittoq 24-nik ukiulik Aputsiaq Olsen Jonathansen. Taavalu Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittoq 39-nik ukiulik Erik Jensen. Jonas Nilsson Inatsisartuni Atassutip allaffianut qineqqusaaqatini Steen Lynge ornilerpaa. Jeg hedder Jonas Nielsen, og jeg er enefar. Jonas Nielsenimik ateqarpunga, erneqarpunga, marluullutalu najugaqatigiippugut. Ilaqutariittut peroriartorninni politikki oqaluuseriuaannarnikuuarput, taamaammallu politikki soqutigisariuaannarnikuuara. Siumut sinnerlugu sassartitaq Erik Jensen nuliaqarpoq pingasunillu paneqarluni. Sisimiormiuuvunga ukiuni arlalinni timersornermik suliaqartuullunga. Uanga Siumumi nutaraavunga immaqalu allanut sanilliullugu nuimanerpaarpaajunanga timersorneq eqqaassanngikkaanni. Aputsiaq Olsen Jonathansen Demokraatit inuusuttaanni siulersuisuni ilaasortaavoq, politikkimillu soqutiginninnini ima nassuiaateqarfigaa. Taava aanakkut politikkimi soqutigisaqartorujussuugamik aammalu assigiinngitsunik peqatigiiffinnik ingerlatsisarlutik. Taamaattumik peroriartorninninngaanneerpoq politikkimi soqutiginninnera. Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu pisortat suliffeqarfiutaanni soorlu inatsisinik atuutsitsinermi suliaqartut ataanni sulisut assigiimmik akissaasersorneqarnissaat Atassummiit sulissutigineqarusuppoq. Så vil jeg gerne opnå det, at Assigiimmik akissarsiaqartitsinissaq anguniarpara. Imaassanngilaq Kalaallit Nunaanni imaluunniit Danmarkimi atorfinitsinneqarsimaneq apeqqutaalluni akissarsiaritinneqartut allaassasut. Akissarsialli kisiisa pinngilakka. Aammali utoqqalinersianut aaqqissuussinerit, sulinermi atugassaritinneqartut, soraarsitsinermilu atugassaritinneqartut. Erik Jensen aamma politeeqarnikkut nukittorsaaniarpoq. Ikiaroornartumut akerliunikkaarujussuugama ikiaroornartoq akiorneqarnissaa annertuumik sulissutissama ilagivaat, taamaalilluta inuiaqatigiit kalaallit ikiaroornartumik akiuniarnerput annertusarneqarnissaa politeeqarnikkut eqqartuussiveqarnikkut allatigullu suliassama pingaartitama ilagissavaat. Aputsiaq Olsen Jonathansen Folketingimut qinigaassaguni kalaallit Danmarkimi isigineqarnerat pitsanngorsaaffiginiarpaa. Aammali. Kalaallit avammut niuerniarnerat pitsanngorsarnissaa aammalu ersarissarnissaa. Massakkut nalunngilarput avammut niuerniarnerput qanoq matoqqatigisoq aammalu avataaniit pisiagut qanoq amerlatigisut taanna niummassarnissaa sulissutsimut annerpaatut ilaannissaa. Uranisiornissamut akerliusut isumaqataasullu Narsami peqatigiiffeqarput. Akerliusut peqatigiiffiat ingerlalluarpoq. Isumaqataasut peqatigiiffiat ingerlalluarpallaannginnerulluni aallarteqqinniarlugulu suliniuteqartoqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissappat saniatigut uran tunisassiarineqartariaqassammat. Imeqarfitsinni pikaniittumut. Tassunga akerliusut peqatigiiffeqarput. Narsami uran naamik. Taakkua ingerlalluarput. Ingerlalluarpugut, peqatigiiffimmi ilaasortagut maannakkut 200 pallittaarnikuuaat. Taava suliniaqatigiiffik tassa suliassaminnik aatsaat iluamik pimoorussilluni aallarteruttorpoq. Naatsorsoraanni aatsitassarsiornissamullu isumaqataasut peqatigiiffiat Ilimmaasaq ingerlalluarpallaarunnaarsimavoq. Ataatsimeersuartitseriartaraluaratta maani ukiut marluk missaat qaangiupput. Iluatsinneq ajormat uanga piffissaalatsiffigilerakku. Aallarteqqinniamisaalerpulli. Massakkunni saaffigineqaqattaarpunga aallartisaqqullugu kajumissaarisi. Taannalu tassa suliassatigillugu aallartisaqqissaasuugut. Qaninnerpaat taaneqarsinnaavugut. Akerliusut uranisiornissaq akuersaarsinnaanngilluinnarpaat. Pujoralammut tunngasut, fluorimut tunngasut, uranip ulorianassusaanut tunngasut, taavalu innuttaasut suliffiit avataaninngaanneersut sunnerneqarneranut tunngasussat aamma tamakku qaqilerneqaqqaartikkusupparput. Aatsitassarsiortoqalissappalli suliffissat isumaqataasunit iluatigineqarput. Tapersersorparput suliffissat suliffissaaleqqiffiup nalaani isiginngitsiisaarsinnaannginnatsigit. Aatsitassarsiortoqarnissaa pillugu paasititsiniaasarnerit akerliusut suli naammaginngilaat. Kusassagarujoorujussuuvoq ulloq manna tikillugu kisimik saqqummiunneqaqattaarput. Uagullu internettikkut marsilaartaqattaartarnitsinni takusinnaavarput. Ajornartorsiut assigiinngitsorpassuit qaqileqqaarneqartariaqartut. Kisianni apeqqutigerusuppara. Isumaqataasulli naammagisimaarinngipput. Ippassaq paasititsiniaanerit taakku iluarisimaqaakka. Aatsaat taama immaqa paasissutissanik tutsuiginartigisuni inunnik sulialinnik imminerlutik ingerlatsisunik nassuiaaffigineqarpugut. Isumaalli assigiinngikkaluaqalutik oqaloqatigiilluarsinnaapput. Natsorsuarpit? Naamik, tassa piffissaqannginnami ukiut manna suli angalanngilanga. Isummamikkullu assigiinngeqigamik arlaatigut naapiffissarsiortariaqassapput. Tassa minnerpaamik qinersisaqartariaqarpoq. Uran sianernissamut akerliusut naqitanik takoqqusaarusiussallutik aamma pilersaaruteqarput. 船只啊、海巡艇呢都没有停，依然 Ippassaq Kinami takornarianik angallat kingummat inuit 460 issimasuupput. Kuussuarmi Yangtzemi annaassiniarneq ullumi unnuap tungaanut ingerlateqqinneqarpoq, annassimasinnaasunik ujasisoqarluni. Takornariat angallataaniittut tassaanerupput kineserigut utoqqaat takornariartut. Manna tikillugit inuit taamaallaat 20 annanneqarput toqungasullu timaat ataasiakkaat nassaarineqarlutik. Taamaalillutik inuit 430 missaanni suli nassaarineqanngillat. Ajutoorneq ukiuni 70-ini kingullerni Kina umiarsuarmik ajunaarnerit ajornarsarilissavaat. Anori kaavittuliortoq tassanngaannartumik takornariat angallataata nalaanut pitoraappoq angallat kingutillugu. 自卸日装具给我。 出水后，交 Irakimi sakkutuut naalagaaffimmut attuumassuteqanngitsut Islamisk Statimut saassussinissaminnut piareersaleruttorput. Tamanna pivoq Bagdadip avannaata tungaani illoqarfik Ramadi tigusaaqqinniarlugu. Illoqarfik taanna maajip qiteqqunnerani Islamisk Statip Irakimiut sakkutuuinik tigusaraa. Tamanna Irakimiut sakkutooqarfiannut annerusumik ajorsarneruvoq. Siorna aasaanerani illersorniaqatigiit Amerikamiunit aqunneqartut qaartartuni nakkakaatitsilermatali. Naalagaaffiup sakkutuuisa nunap immikkoortua tamanna illersorsinnaasimanngilaa, taamaattumilli Naalakkersuisut sakkutuut naalagaaffimmut attuumassuteqanngitsut aallartittariaqarlugit misigisimapput. Tuluit Nunaanni dronning Elizabeth ullumikkut ukiuni 62-ini dronningiunini nalliuttorsiutigisinnaavaa. Tamanna ilaatigut kunngip paarsisuinik hiistertartunik malunnartinneqarpoq. Dronningi 1953-imiit niaqorserneqarpoq. Taamani 27-nik ukioqarluni. Septembarimi tuluit kunngitut issiavinni sivisunerpaamik issialersimassaaq. Ullumikkut dronning Victoria sivisunerpaamik kunngitut issiavimmi issiasuuvoq. Nunatsinnut uteriarutta takornariaqarnerup silarsuanut saassaagut. Nuummut takornariaqarnerulernissaa anguniarlugu innuttaasut avammut nittarsaassinnissaminnut ilaserineqarput. Visit Greenland aamma Kommuneqarfik Business Council matumani innuttaasut nammineq assilisaannik tunniussinissamut kaammattuipput. Inuit namminneerlutik assilisaat takornarianut pilerisaarutaasussanngorput. Tassami Nuuk takornariarfigissallugu immikkuullariffeqarpoq. Illoqarfiup anginera namminiussaqarnassusaa. Taava timersornerup tungaatigut periarfissat uanni aamma allaqqutaapput. Assigiinngiiaartunik eqqarsarsinnaasut, oqaasii assigiinngiiaartut. Uanga taannaanerusoq ilisarnaatigitittarpara Nuummut. Giv os nogle gode grunde til at rejse til Nuuk. Nuup illoqarfittut tikikkuminartunngorsaarneqarnissaa anguniarlugu Kommuneqarfik Business Council aamma takornarialerisut Visit Greenland innuttaasunik suleqatiserinnipput. Innuttaasut internetsimi attaveqaqatigiittarfikkut namminneerlutik assilisaminnik ikkussinermikkut pilerinarsaaqataassapput. Vi er ikke interesseret i at få sådan et rent strømlinet glansbillede af Nuuk. Vi er egentlig bare interesseret i at vise, ja, Nuuk er både smuk og grim, Nuulli illoqarfittut kusanarnera kusananngissinnaaneralu takutikkusuppagut. Ataatsimulli isigalugu assigiinngisitaartuussaaq ornikkuminartuussallunilu. Nunatsinnimi illoqarfiit annersaanni kultureqarneq ussassaarutigineqarluarsinnaavoq. Det, som Nuuk er stærk på, det er kultur og samtid. Nuuk kulturikkut pitsaaffeqarpoq. Taamaammat Nuuk takornarianik kulturimik soqutigisalinnut tikitassaqqissuuvoq. Det er til de kulturinteresserede. Hashtag Colourful Nuuk. Nittarsaassinermi innuttaasut assit internetsimi attaveqaqatigiittarfinnut ikkussatik ilisarnaatsissavaat, tassa hashtag Colourful Nuuk. Nuuk illoqarfik assigiinngisitaartoq takornariat pissarsiaqaatigisinnaavaat. Maani Nuup illoqarfiani inooriaat assigiinngitsut sanileriillutik, ikinngutigiillutik ingerlanneqarput. Qangaanerusutut inooriaaseq piniarnermik aalisarnermik aallaavilik aammalu moderniusumik soorlu atorfeqartuulluni sunngiffimmi sammisassarpassuaqarluni. Takornariammi Nuummukarunik susaassangatinneqanngillat. Kalaallit Nunaat paasissagaanni immaqa Nuummukarluni tassami. Kulturi avinngarusimasoq maaniikkami. Innuttaasut tassinik internettikkut attaveqaqatigiiffikkut Facebookikkut imaluunniit Instagramikkut assinik ikkussisinnaapput. Atu misigillugu assileriarussi imaassinnaavoq takornarianut takusassiaqataasoq. Filmiliornermi ilitsersuussisoq assilialiortartorlu Inuk Silisøe Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaassisutut toqqarneqaqqammerpoq. Kulturikkut siuarsaanissamik siunnersuisoqatigiit ukioq manna kulturikkut nittarsaassisoq toqqarpaat tamatigoortuunera, pikkorilluinnartuunera suliaminullu maniguuttuunera pissutigalugu. Inuk Silisøe eqqumiitsuliornerminut peqatigitillugu nunatsinni ataatsimoornerulersitsisoqarsinnaanera takutippaa, taamaattumik kulturikkut nittarsaasutut toqqarneqarnera tulluarluinnartutut isigaara, Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaassisumik ukioq manna ukiut sisamassaa toqqaasoqarpoq. Atuakkiortup Hans Jakob Hilmsip arlalinnik Kalaallit Nunaannut attuumassuteqartunik atuakkiaqartup naalakkersuineq aallaavigalugu pissanganartuliaq navianartorsiorfiusoq Avanersuarmi Sermersuup ikeraani Amerikamiut 1950-ikkut 1960-ikkullu ingerlanerini Sullorsuarmi sakkussiorniaraluarlutik aallaaveqartoq takorluugaliarisimavaa. Kalaaleq inuusuttoq misissuisoq Kenyami Nairobimi inuartarineqarpoq. Umiarsuaaraq toqunartulinnik usilik, piniartut imminnut tatigisut, asanninneq, nunat tamalaat akornanni isertortumik akornusersuinerit atuakkami atuarneqarsinnaasut ilagaat. Jeg har skrevet bogen De Dødes Fjord, fordi jeg er forfatter, og fordi jeg skriver alt. Toqusut Kangerluat allappara pissanganartuliamik atuakkiorusukkama. Aammalu Thulemi radarersuaq takoqqaarakku isumaliorama una allaanngilaq James Bond filmini assiliartat ilaat. Camp Century Ice Wormilu 1950-ikkunni 60-ikkunnilu Amerikamiut Avanersuarmi Sermersuup ikerani sullorsualiorlutik sakkussiornikkut pilersaarutigisimasaasa ilaat piviusoq. Raketsiniillu atomip nukinganik qaartartulinnik 600-nik ikkussiniarsimagaluarlutik sakkutuunik 11.000-init ingerlanneqartussanik. Henrik Møller Sørensen og jeg læste De Døde. Atuagaq atuaratsigu tiguartilluinnarpugut aammami assiliartaqarluarsinnaanera takusinnaagatsigu. Filmiliarinissaami pilerinarluinnarpoq. Dels selvfølgelig, at det er en spændingshistorie, det er en thriller, som virkelig vil Pissanganartuliaavoq. Inuit misigissutsikkut atugaat ilaapput. Aammali nunat tamalaat akornanni ernumanartorsiornernit inuiaat kiffaanngitsuunerisa navianartorsiortinneqartarneri takuneqarsinnaallutik. Det eneste, man med sikkerhed ved om Thulebasen, det er, Pituffimmi sakkutooqarfik pillugu nalunngisagut tassaapput pisorpassuit isertugaasarneri. Tassami pisut amerlanersaat isertugaajuarput. Immaqa ukiut 20 qaangiuppata tusarumaakkatsinnik. Atuagaq pineqartoq juunip aappaani tassa ullumikkut saqqummersinneqarpoq. Filmillu piareersarnissaa ukiunik arlalinnik sivisussuseqassaaq. Tassalu ullumikkut marlunngornermi Qanorooq. Nunarput aasaarumaataarniarsariinnarmat Erna Lyngip 2003-mi aallakaatitassiaa Apummik ilusilersuineq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Silamilli ilimasaarut Dorthea Johansenip saqqummiuteqqaassavaa. Unnussiorluarniarisilu.